Hi everyone, welcome back to the channel where you get a little of everything Jamaican. I am Michelle, and as usual, beside me is my husband, Marzel Kemp, who is actually behind the camera, as usual. This morning we are heading down to a path. We're going to speak with a gentleman by the name of Mr. Mullins, who is an amputee. So you'll see him in a little while. Please remember to like, share, and subscribe to the channel, so once we post a new video, you will be notified. All right, and this morning we are having a little bit of a weather, so that is why we're dressed like this. All right, so let's go talk to Mr. Mullins. Oh Lord, maybe I should walk in the middle. Walk over here, so. Oh. Oh, yuh see him? Wooey! Yuh skate already. But maybe like those bigger units. Hi, Mr. Mullins. How are you, sir? Yes, yes. Good morning. Good. Huh? I'm still on repentance ground. Oh, okay. Still on repentance ground. Yeah. Okay, absolutely. Yeah, man. Yes. We all on repentance ground. Yes. Love, sir. Okay. So how are you doing? Well, same as how yuh see mi do, yeah. Yes, yes. Yuh live alone? Yeah, man. Oh. One day inna likkle coop, yeah. Yes, inna di likkle what? Likkle coop, yeah. Yuh call it a coop? Oh, wow. It a gone further. Yuh wouldn't see chance if mi nuh did lose di foot. Yes, if yuh never lose yuh foot. No, man, yuh would see this. Yes, yuh woulda see it better. Complete. Yeah, man, it a complete, yeah. Yeah, di bottom. Every drop in. Yes, yes. All dem place weh rent up, yeah, a mi do dem. Oh. A mi rent a dem place deh. Okay, okay. And a mi build it, a mi block up it. But it's because your foot got amputated why you weren't able to finish it. All right. Okay. But if mi can walk, yuh know. Yes. If mi can stand up. Mi can help back miself. Yes. So I know you've been calling us. Well, we've been talking for a little while, and your friend Sharon would have gotten in touch with us, and she's quite persistent because she call almost every other day. You know, so because of our. Okay, so Mr. Mullins, I was just saying to you that your friend Sharon is so persistent. Yeah. Because you see, anytime mi deh a church, yuh know, yes, anybody dead out a church, she a sell. Yes. So mi always call her. Oh. And mi and him go round, yeah, all when deh a church down so. Yes, so it's your friend. A mi good friend, man. Mi bosom friend. Yes, man, that's a good friend indeed. Nah, how yuh seh, man? Yes, so see, yuh know, and di second him call mi, ask mi if wi come. You see that? Yeah, yes, man, because, and then that is why now we had to try and make it this morning, because we had said tomorrow, but before we'd have given you multiple dates. Oh. So see, we hearing the weather this morning and we say we have to come. Yeah, man. Mi appreciate it, man. Yes, yes. Di Lord carry unu, di Lord carry unu, yuh know. Absolutely. All the time. A nuh unu carry unu self. No. Di Lord carry unu. Absolutely. Yeah, man. So, Mr. Mullins, tell us what happened to your foot. What happened? Well, yuh know, one time mi go one grave digging. Whenever time mi go to di grave digging, but di likkle pickney dem, because mi granduncle. When mi stand up, dem move di block from deh so fi put deh so. So, but di block back up. Mi stand up side a di block like how mi and yuh a stand up a talk yah. Yes. But mi nah pay di pickney no mind. Mi only hear boop pon mi toe. Whoa. Di block, one a di block, same as how him come deh a ramp. Di whole block drop down pon di foot. Yes. And mi have it now. If I did know, Mi did a slice it too, slice it. But mi never know. When yuh seh slice it, yuh mean cut it for it to bleed out? Oh. Tell di doctor seh. Yes. If mi den dis slice it, di blood bleed out. Okay, okay. Mi have it so tell. It a tek effect. Oh. And so it a, and one time when mi go. Morning. One time when mi go doctor, him cut off di foot top. Oh, cut off di top a di foot. And mi a go Carter di clinic now and a dress. And di more mi a dress it, di more it a bother. So tell. And night time when mi go back a Spalding. Dem gi mi one paper, dem foot a fi cut. To cut it off. Oh, wow. Is it that you're diabetic or something? No, sir, no, sir. Oh, no. So, no, sir. So it's just di bad circulation. Bad circulation. Through get di bounce. And di block. Remember seh a one block like a dat, yuh know. Yes. Di building block. Oh, wow. So how long ago did this happen? So how long, or should I, how long have you been amputated? Well, it is about, call it April a come a 2 year. Okay, okay. Not a long time. So yuh have children, Mister Mullins? No, sir, mi haffi seh mi nuh have none. Okay. And yuh never been married before? Me? Yeah, man, quite a long time. Yes. So what happened to your wife? Him pass off long, long time. Yeah. Oh. Quite a few year well. Yes. Okay, okay. Okay, so yuh need some help. Yeah, man, yeah, man, a it mi da glad. Yuh know, if, like, mi want anything out deh so, and mi, yuh come on yah and yuh seh, see one $100 yah, and mi da buy one bulla. Mi haffi wait. Wait until yuh see somebody? Yes. Oh. Like this young lady weh a side mi yah now. Yes, the one that just passed. Yes. She will go buy fi mi. Okay, okay. Otherwise, one weh fi call mi uncle. Yuh might, maybe yuh soon see di van park come out. Yes. She will come and waan buy likkle something. Okay. And put it down. Yes, mi can have it fi go and come pan. Okay, okay. But otherwise, and mi have di money. I want something, but mi cyaan get it. Cyaan move around, cyaan get around. So if mi get it, if mi have this fi crumble, Yes. yuh know, mi crumble good deh. Yes, and you wouldn't have to so much depend on anyone. Shoot. How old are you? Mi 80-odd. Okay, okay. And yuh cook for yourself and everything? Yeah, mi fi mi likkle pan deh. And you wash as well? No, sir. She come, she get somebody wash. Wash for you. Okay. Okay. So I see you have some crutch sticks there. You don't use them? No, through di reason why, if a den di left foot cut, mi seh he coulda use. But a di right foot. Oh. Weh di weight deh pon. Yes. So as we tek it up now, he waan capsize mi. Okay. Okay. All right. But so mi use di walker. Walker weh yuh see deh so now mi can come out. If mi tek out it come yah so mi can come up. Okay, okay. Oh, so before your leg got amputated, what you used to do? You used to do farming and stuff? Yeah, man. I know mi register paper inna house. Oh, you register with RADA? Yeah. Oh, okay, okay. But because now of this, you have to stop doing all of that. Okay. Mi lose mi foot and lef on ground. Lef on ground. And when mi lef di ground, mi never get a piece a yam out a it. Oh, no. No, sir, I never get a piece a yam. Because what happened to it? Why you never get any? Thief dem thief out it. Oh, they thief out everything because you weren't able to go back. True, mi cyaan go back. Dem tek head, dem tek yarn, dem tek everything. Oh, so you lost the farm completely. Completely. So, Mi nuh deh fi nothing. Yes, yes. If somebody haffi offer mi. Yes. Yuh know? Okay. And somebody, sometime mi good friend come on and seh she want 10 cent yah. Yes. Go help yuhself. Okay. So yuh used to do construction work too? Yes, man. Oh, so that's why you were able to build the house. Yeah, man. See, all now, a one Rasta man come yah come truss up mi tool dem. Truss up mi tool dem and all now. Oh, Lord. So you don't get any money for it? No, that's all now. Okay. Are you on PATH? You're on PATH, the PATH program? Yeah. You're on that? Yeah. Oh, okay. So how it work out for you? It help? She, Somebody. She, mi niece. Okay, okay. She collect yam milk or something. Yes. So you can have come put it down. Okay. And if mi a go a doctor. Yes, it help out. She will come fi mi. Okay, okay. She will come fi mi and carry mi out. Okay. And carry mi in back. Okay. Oh, yes. I need a foot. Please. Anybody who can help, please send in and help mi. Okay, okay. All right, Mr. Mullins. Thanks so much for talking to us. Yuh look like somebody weh mi know a Troy. Really? Yes, man. Yes? Yuh face don't look strange a Troy to mi at all. And yuh know Marzell? Yeah, man, mi know the same man. Mi know the same man, yeah, man. And people mi used to buy yam a Troy, yuh know. Yes. Mi and one man. Okay. Name Mr. Edward. Oh. That round Tire. Oh, so you been on the Crownland. Mi used to buy goat. Oh. All bout. So it's a possibility you'd have seen me somewhere. Mi see yuh somewhere, man. Okay, okay. Father Bull. Father, oh, yes. Father Bull and mi a two first cousin. Yes, he's deceased. Yeah, man. Yeah, man. Him mother up deh so. Okay. Him deh. Yes. Mi used to deh wid Father Bull deh and him woman. Weh sell a School Gate. Yes. Okay. So yuh know yuh way around, man. Plenty people mi know down deh, man. Yes. All one girl from up yah live inna Tire Road deh. Okay. Him a one young man. Him name a Danny, him, Joe. Him name slip mi yah now. Yes. But he live in, him have one daughter. And the daughter, I guess the daughter now a soldier. Okay, okay. Okay. We know who you're talking. Oh, yes. Okay. All right, all right. All right, Mr. Mullins, thanks so much for talking to us, and we are happy that we are finally able to come, because I don't like disappointing you. Well, God bless you. Yes, God bless you too. The Lord bless unu. Absolutely. The Lord bless unu. Yes. Yes. We are really glad. We are deh, yuh know, go and go a church. And mi cyaan go. Which church yuh go to? Pike United. Okay, okay. And then mi baptize. Yes. So you haven't been able to go to church. If mi get him and mi gone again. Yes, yes. Yeah, man. If mi get here, dem and gone again, man. Yes. When mi, yuh know, when yuh come all pon Sunday, yuh waan siddung. Yeah. And yuh just a look inna space. Yeah, lonely. Yeah, they come to visit you sometime, the church, your church? Yeah, yeah, okay. Yeah, yeah. Yeah, dem come in some of the time, man. Okay, that's wonderful. And carry likkle something come put down. Yes. Yuh know? All right. Yeah. Yuh know. Yeah. Mi a talk likkle while, the credit gone. Oh, your credit finish? Finish. Uh-oh. I don't have a credit pon it now, can't, if I sick, yuh know, I can't call. Oh, okay. Oh, Lord. We probably have to go get you some credit, man. So at least you have that. I mind glad. All right. I would mind glad. All right, we do that in a little while as soon as we leave. Yeah, we just send it to the phone. Yeah, all right. Man, yeah, man, probably up a hardware deh so. Yes. The old hardware place. Dem sell it deh so, dem sell it. Okay, we'll just get it in the nearest town, Christiana, and we just send it to your phone. Okay, okay, okay. Yeah, I got town. Yes. Oh. All right. Mi a go look fi di Chris, yuh know. Yes, man. You haven't been up there in a while. Fi a good, no, mi pass up deh must about a month ago. Okay. Only pass, mi pass through. When you're going to the doctor or something? When mi going to di doctor. Okay. Oh Lord, so yuh da love yuh leg 'cause yuh coulda at least, yuh know, go out sometime. Yuh know wah yuh a seh. Yes, man. But mi do mi church, man. Yeah, yuh miss yuh church. Oh, mi miss mi church, man. Yeah. Sometime mi beg dem. But sometime di vehicle nuh available. Oh, fi come and pick yuh up. Mm-hmm. So, Mr. Mullins, what and what yuh eat? When yuh buying groceries, what are the types of food that yuh buy? Mi buy, mi use flour. Mm-hmm. And mi use cornmeal. Okay. And mi use rice. Mm-hmm. White rice? Yes. Okay, yuh don't eat di brown one? Any one a di rice. Okay, okay. Any one a di rice, rice in mi rice. Ah, yes. Mi nuh have di tree. Yuh don't have di tree, no, so sir. Once it name rice, yuh eat it. So mi haffi just gwaan wid it. Okay, okay. And then yuh eat yuh regular yam and banana and those things. Yeah, yeah, man. Yeah, man. So what kind of meat yuh eat? Well, when mi get one piece a pork. Oh, yuh like yuh pork? Yeah, man. Mi get chicken, but mi nuh love di chicken. Oh, yuh prefer pork and so? And mutton, yuh know. Oh. Two a dem deh something mi deh used to. Okay. To butcher. Yes. Yuh were a butcher? Once upon a time. Oh, wow. Once upon a time. So yuh used to do a lot of things, man, 'cause yuh just seh yuh used to go to di market and buy goat and stuff. Yes, man. We all inna bush and carry out go sell. And buy pig and come kill yah so. Mm-hmm. Oh, wow. So yuh fridge working weh yuh store yuh meat? No, it nah work, dem no at all. Oh. Anything mi have, dem no, it nah work. But it's two a dem yuh have, two a dem break down. Two a dem break down. Oh, Lord. See one big one put down deh. Him nah no use. Oh, and one out here so. This here one nah no use. Mm-hmm. Dat one deh a use, but it waan fix. What happened to it? Di gas run out or something? Gas. Oh, okay, okay. Yeah. But yuh have electricity though. Yes. But see, mi have this, see mi a light deh, yuh know, but dem cut off di current out a road. Oh, dem cut off di current. Dem cut off di current. Oh, because a di bill. Oh, okay, okay. So I want, go ahead. So mi cyaan stand up to di bill, yuh know. It got disconnected. Oh. And mi nephew deh now weh, mi niece, she live a town. Okay. So when him drop in, him go drop in quick, pon him have him husband and him pickney. Yes. So him drop in and him spend 2 day. Yes. And him haffi gone quick. Yes, yes. Understand. Understand. So mi wonder. But she takes care of you. Yeah, oh Lord. I want somebody like yuh. Yeah. Yeah, man, maybe when yuh go out, yuh see him a come in. Oh, yeah? Oh, wow. I want big one. Mm-hmm. Yeah. Tell mi fi go a doctor, man, him call mi and tell mi when. Okay. If it tight, tell him come. Okay, okay. That's wonderful. Yeah, man. Yes. And mi have another niece. Weh him put mi pon di wheelchair. Yes. And him run mi go up a di level deh so. And di van tek mi up and carry mi out. Okay, okay. And when mi fi come in back, him come in time. To meet you. And carry mi down. Okay. But if mi get di help deh now, mi can scramble. Yes. If I even tek mi walking stick one side. Yes, yes. Okay. All right. But mi, from mi see di two a unu face, mi know seh unu wi help mi. All up a WhatsApp, yuh don't know Indian? One coolie man. Weh used to drive fi Mister Edward. Oh, he live down a Greentown. Yeah, yeah. I know him. Yuh know him? Yeah. Well, a mi and him used to up and down. Yeah. Yeah, man, mi used to deh pon road a cut yam. Straight round Wassop, di whole a Wassop go right round. Right round till we come round back. Mister Mullins is a all-rounder, yuh know. Cut yam, butcher, construction. Anywhere you find a Sab. We used to go a Saba market. Yeah. When mi come back down now, so I come back a baby list. Yeah. Okay. Big baby. Eh? Big baby. Big, no man, likkle one. If a dem did big baby, mi da come meet yuh out deh so. If yuh da big baby. But a di likkle baby now, wi cyaan come out deh. Okay, big babies walk. Yeah, right. All right. Okay. All right, Mister Mullins. Him round deh sometime when him ready. Oh, so when yuh lime bear, yuh get fi sell it? Yuh know, mi begging, like di lady weh yuh see come on yah. Yes. Him wi can go deliver it fi mi and get one money. Oh, okay, okay. Yeah. So yuh still make use of what yuh have. And it's still useful as well. Ground deh, man, yeah, but a di ground deh now. But just di ground. Mash up di ground. Yeah. Tek weh di head. Tek weh di stick. And nobody will mek mi taste one piece. Oh my God. Then di greater part about it now, sometime when mi see di thief, mi nuh know seh a dem a go fi walk, a come look. Yes. If him see mi. Okay, okay. Okay. All right, Mister Mullins. Okay, guys, this is where we end the video for today. Okay. You would have heard Mister Mullins' plight. He's asking for your assistance kindly with, to get his a leg, a prosthetic leg rather, so that he can move about and, you know, go to church and all of that, and to get his basic items. Because without it, it's quite challenging because he has to sit alone and wait on somebody to come and assist him. So if there's any way that you're able to assist him, please reach out to us at 876-512-4055. All right? And we can make arrangements. All right, so that is all we have to say for now. Thank you so much for joining us, for always supporting us. All right. Thank you so much for making it a likkle everything Jamaican. Blessed love and bye-bye.